Tere kõigile! Tänast videot salvestan ma Gröningenis. Imekenas Hollandi linnakeses, nagu võite arvata nendelt paljudelt jalgratastelt, mis on minu selja taga ja mis minust kogu aeg mööda sõidavad. Ta meenutab Tartut, see linnake. Meenutab sellepärast, et suurem osa inimesi on siin tudengid, keskmine vanus on 30 aastat ja siin asub üks Hollandi vanimaid ülikoole, Gröningeni ülikool, mis loodi 1614. aastal, nii et vanem kui Tartu. Miks ma olen siin? Mind kutsuti siia pidama loengut Eesti välispoliitikast, Euroopa Liidu suhetest Venemaa ja Ukrainaga. Tegin seda eile õhtul ja see oli hästi sümboolne, sest eile oli ka tudengite esimene ülikoolipäev, nii et te võite ette kujutada, mis siin linnas toimus. Tore oli ringi jalutada, tore oli vaadata neid noori inimesi, kes kas alustavad või jätkavad oma õpinguid. Ja väga tore oli näha, et siin on nii palju eestlasi. Oli ka loengul, mida ma eile pidasin. Hea meel on ka sellepärast, et olin Gröningeni ülikooli rahvusvaheliste suhete ringi esimene väliskülaline. Nii et avasin loengute sarja, need toimuvad neil iga esmaspäev. Nüüd aga rongi peale tagasi Brüsselisse ees ootavad Euroopa Parlamendi tegemised. Olge terved ja kohtumiseni!